Hello my friend, welcome back to my channel. Don't forget subscribe, like, comment and share. Thank you very much my friend. Tumbai kan ketat. Ki muli ni di lamban sinji, malah mitas je udi orang magaku. Ditabuh pe sadam. Ya begitu tabuh sadam dingis langsung minjak. Begitu minjak ya, nah langsung patung mana ini. Pakai ngegurah, ngurah hati. Ngurah hati. Jadi senangan seketika ya. Buat kontak batin nah, memang senang. Ya. Nabuh haji gawah gosi adu api ni. Nah, buat si mak gering. Lemah hati. Lemah hati ni. Ini kan. Kita tumbai. Tumbai kita nanti kalau aja ada umum kita. Ada umum. Guna aku pakai hiburan musik, pakai hiburan apa ini? Seni-seni budaya. Ini proses juga, amai senjuk dipakai senjuk orang lagi. Amai lagi. Mana susah agaknya ni. Untuk senuah pering segenuk pitu ni jadi buat ritual lah, wek semangkung ni bang. Mak, odi kan. Tapi kata tuang langsung ria, tapi. Odi ti sebut kipring ni kan ani tiang tumbai. Sangumpun. Nah, si sangumpun tu pilih tiang pitu api pitu sini jeno. Am cawa. Tiaku pering dan itu paku pering dan usani sadam. Pakai penggugah hati. Ni siapa si nengis ni? Hati ni jadi an. Ha, takut kan? Takut. Ketip pitu agak pilih kosong batang hari. Siapa si paling menang no saya guna aku. Ni lu berkat ni. Ku ono kado. Nanti cawa mun nangguh mun aja batang ni. Nah, no, saya tumbai. Ijab kabulnya. Nah, ya. Mani ane tiang tumbai ngadok kedau. Ni ndo api mapandainya odi api gelar ni ke peteri-peteri api tumbai. Mak matinya. Mani pernah tunggal bani haji mesik. Nah, aku pakai. Di pa haji mesik? Ada mana lagi? Di Ban Habi. Di Lombok apa di pa? Di Lombok. Heeh. Ki banyak salah dulu tok ketian mani. Ya, terus panggal ada madom. Oh, pernah aku pakai itu tumbai. Begitu tabuh bulan puasa kena pupuhnya. Ya Allah. Pupuh bubai-bubai, betul. Kurang ajar, kurang ajar. Makanya tok. Oh, pakai lagi. Berarti kamu di Lombok di tanah aduh katakanlah ki tunjuk power je main koji agak kurang kering nih kayak dulu. Ame, masalah tu kan sebatok di sini-sini ada tari. Ada upah juga ame kan menghindar lagi. Ya, tunjuk ki almarhum Arab Bustaman nang masih kan. Tari kipas, tari piring kan oh ya. Mana pantun ni? Dari layan ada ambang. Nah, ya nodam. Nah, ayun. Nah, waktu tarik cakak jarang jarang ni. Gimana bos sadam luar? Aduh, lain lagi hang hah dono. Soalnya kan ono kan. Nah, ki seumpamanya ga pantauan. Misalnya pantun bersawut. Nah, buat mas pakai sadam karena ada pik tanda seni-seni kan, jadi mau ya ompok hak api lagi. Ada tanggap pakai hiburan. Oke. Ki untuk pembuat nih atau tukang ini di mana khusus api apa deh maksudnya? Ketika ia di turunan bapak nih tukang sani, anak nih karena tukang sani ya, siapa yang keyakinan masing-masing. Keyakinan masing-masing. Ya, so ada pandai. Api mak pandainya ayat ni mak pandainya. Nanti tumbai. Mana nurun ku Haji Tamit. Kita kisah dah. Di pasir api mai. Nurun ku Haji Tamit jak Mekah. Kau Haji Lazim. Tumbai sebenarnya. Ku le masjid. Haji Lazim pakai sadamnya baca buku. Larang. Oh. Ini apa ni? Kira mak tahan. Miwang. Iya. Miwang. Hah? Mana orang mengepik lu kan kata hayat ti. Susah. Mana kan ngepik lagu dia kata hayat ti. Mak menau yang mak hayat ti. Miwang. Mantan. Langsung tiap lu. Turunlah Haji Tahmid. Ani Haji Tahmid. Sehingga kapan kebuka kaset Injil ni dah cakap loteng. Makanya ulang tanah ni. Sini. Mak jadi. Jadi mak jadi ruang. Oke tumbai. Luar biasa api ini cerita nih ya. Nah, cerita. Cakap tumbai. Oke. Kesan itu kena potong. Nah, sebalak suara. Ini pandai nengis lain aku no. Ajo, kebayan. Buat sebalak. Kebayan. Tadi sebalak gimana? Bias. Miwang pacaran. Ayo nak suara sekali. Nanggung Turun na terus. Kita nak payah. Nunggu-nunggu ya ya. Kesan. Aduh. Ayo. Lalu ya, maaf aja. Pernah dengi wat jenis tabuhan liwai napan deh. Ha? Bebai tuha, bebai tungkop junjongan. Tungkop Kok. Iya. Lah kisi tungkop lasuhan sumang pernah dengi juga. Kinan kisi sinji si bebai bebai tungkop junjongan. Istilahnya itu kok. Jadi api kok. Api lah ni. Kesel. Istilahnya api lah. Hai. Lain ya masa kau kesel di api kata-kata ni saya pilih. Macam aku lupa aku mana nanti no. Kisi bebai tungkop junjong no. Ya sengondo. Sumang Misal ya naya. Kebayan tungkop lasuhan. Sumang, ini kan kesel mani saya mengan kan anak umpu. Hahana ni bias, hahana ni mejuna juga tukok. Jadi anak umpu jadi ya injuk nias ko apa ni kisah ni zaman anak umpu. Ya. Nah yaki bias si ben tukok lasuh no, hahana junjung, nangunggu-unggu injuk sodam ni no. Kira kia mantau lain dia cakap. Istilah ni moyak ya, moyak mantau. Aniku nanang nanang. Nah, anjir kan? Apalah ni? Api suyamu dinya na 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 na. Nah, mentau lah ni no. Mentau kadang-kadang tengah warna kemana belum bulan. Mentau. Mentau. Istilah ni. Jadi logatnya kan jadi ki kebayan tu langsung unggu-unggu ono do ya. Yang dok kuin sekali, ayo. Nunggu-unggu ya, memang. Si Queen no silang enggak? Nah, si nah si Queen no silang enggak. Ki tabuh hindi. Kadang-kadang dia pakai apa Queen no si sanak sanak no. Sana memang Nah, mana yang mangking, mana mak ni semati no. Sanak memang dimakan. Kia buyun na na. Ay kenapa? Nanya mak sanggup agak agak mantun kena kita no, mak sanggup lagi. Mana kata hayat yo. Kapan mak teh hayat mak pas lagu ni kan. Nah, miwang kunyak. Miwang muna dia Haji Tahmid telu kali diulang. Mak sanggupnya. Nah, mana saya minyak ke saja pakai pakai sekam batu. Oh, pas nari jam mak sah. Nah, sekam saya waktu rumah kan. Iya. Nah. Aki baitu ha, baitu ha, baitu ha dulu nama miwang. Mak anak berteri pada ngamuk zaman sekam senyambai. Ada musuh pedang mengapi ni ke mana? Ingkau salin sungguh miwang. Amna ada tumbai ke ni maku buat ini saudara muda lagi. Kusung waktu ada api camat semit, kusung banding. Kan kan dok? Iya, kan. Dia jawab, oi saudara no, ada banding. Kesi adu pas. Cuman dia mah. Kesi adu pas ya mah putuk ya. Ulang napas ya. Mah putuk punya saudara yang pas. Ni kedah ni api ni tian tumbai pelajaran tian tumbai main sadam. Mak ulang napas ya. Mau ya putus ya. Terus main doh pacar abang ngas mah pandai. Nak pebalap musim ni ku. Di mak lu babak ni sanip mula. Mak apa ni putus son. No. Bukan tambah, kejut oleh sambung, putus sambung. Nyambung terus. Mak putus. Lagi enam. Gedah ni kek tumbai. Mana sawan di api tenihan. Tanah le mang dok lagi. Kebatuk semua hari. Tapi kan nabu-nabu honot di babat-babat buat. Ang tok tetok. Ki api si nyenyong nanggom kambang. Nada ni apa? Ya apa ni juga mana bilang kan. Nyong nyong ketiung. Yang tiung. Nyong ketiung. Nah ya. Ni apa mandai kau ni kau nyong dengan ni kambang ni tiung. Ada. Nada istilah. Tapi mak Iya iya iya. Lebih di cara main ni apa? Iya. Iya. Jadi bang andai kau ni nyenyong ngani kambang di kambang ni tiung. Nah, istilah. Nah, Anu Ya do istilah. gema nih jeno getar nih jeno ya. Ya, Ya, bunyi serdam Ah. ya. Saya sadam kawa ginggung. Pandai ginggung. Oh gitu tuh, puyung puyung puyung. Dia ada juga. Pakai sesedihan juga. Pantun Ginggung dikirim dia. di ginggung. Oh, ah. Kita jarang loh di Jaya. Ah. Kinyak kupang Yang di, teman di APD masih masih buat di sanggar di. Di di pak. Ginggung, ginggung, ginggung di sanggar di. Apa lah kecil. Di di pasti what? Sanggar Di setiwang di kemiasan wasai sanggar api sesi apa di tukang ni masih. Ginggung di Inju cucu ni bunjung ni. Ah, Yang pandai Dia ya. dia. Yo karinding ya. Oh. itu Sunda kali ini. Baca kok so. Mot harp. Siapa? Baca kok perang. Yang main tu ini bubel. Saya lagu. Kok kan di. Ah, ini pakai lamban kok nanti pandai. Gong bangu. Nampak ni. Ah, Jadi Itu nampak teguh. Kayak di Lombok lagi lamon sih pandai. Saya nyata Rendam. ki ki pandai mak ada lagi mana mana ada benda kira ke hak agak tertulat tertulat biasa ada mau hak pas ni han lagi sekedar foto-foto aja je sekam ni lah kalau yo yo abang ni kan. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys.